Sãn-bisi tɩ TV getba d pʋʋsda ne waoongo d kibaya ne moor pʋgẽ tɩ yaa tɩba ne moor wakat la woto tɩ d kote tɩ zĩnd tɩ d dɩke n taas yã ãdem-biig segda bãnga a sẽn yitẽ nebã yaa wã sẽn tõog n bãngẽ a sẽn digd n zĩig ninga yaa arzũma janvier kiuula sẽn piiga la a nu la b zĩnig yã Burkina Faso municipal ninga sẽn geta kʋdemda la gilg n ges d solmã Élise Foniama il buudã sẽn dog tõm-yano buudẽ wã la sẽn kell bãng tɩ yaa février kiuugra sẽn 13 la b sɛge kɩba kɩtba n na n wilgba tɩ b kos b sõngre tɩ b tõog tɩ Burkina Faso kʋdemda yel-solmã Burkinba la zãma zẽs neb tõoge n bãng rẽnda d paamda vẽenem b sẽn sɛg kɩba kɩtba n togs bũmb ninsã yaa ne Ami Valéant. Nin-kãngã sẽn tar pʋ-tẽeg tɩ kʋdemdã rata kiba sẽn na yɩl n tõog n paam vẽenem la kiba yaa me rata kʋdemdã sẽn na yɩl n paam pãnga ad mins ninga sẽn geta kʋdemda la gilg n ges solmã yelle n yãka yam n na sʋse ne kiba kɩtb ninsã fãa gill sẽn be kʋdemda wɛɛngẽ wã tɩ bala sã n yaa ne bãmba sʋs-kãngã na n sõngame tɩ bãmb tõog n manes yɛla bãmb tʋʋm noorã pʋga a Foniama Élise Ilbudo Tomyano yaa mins ninga sẽn geta kʋdemda la gilg n ges solmã yelle. Tõnd yẽ taab n nan sõse n bãng wa rũnã rũnã wã Covid sẽn be wã tõnd mim tɩ yella lebga toogo tõnd le mim tɩ sécurité wã me ka nana la tõnd mim tɩ nin-rẽ fãa kɩba kɩtba b modgdame tɩ tõnd dog mikã tɩ b kell tɩ n bee zugu n kõt kɩbɛya wa tõnd dog mikã wɛɛngẽ wã tɩ tõnd da yetɩ tõnd sã n yẽ taaba n sõse tõnd me na n bãng taab tĩiri bala mam me sẽn na n wa wã yaa sõma tɩ mam me ges kɩba kɩtbã tõnd n tõe n sõse n gese tõnd na n maana wãna wãna n na n taab nusi tɩ wa tõnd dog mika ra menem tɩ tõnd dog mika kẽng taoore yaa rẽnd la zaabrã tõnd me sẽn mik taab tõnd yẽ taab ka wã n na n sõse kõ taab yam n ges problème ninga bãmb me sẽn tare tɩ tõnd me sã n tõe n sõngame tɩ problème sɛ. Sɛ-kãngã kell yɩ sababu tɩ kɩba kɩtbã rɩk b zu-loeesã buud toor-toore n wĩneg b minsrã zu-loeesã yaa bõe yaa sẽn tʋʋd ne sõngr sẽn kell ligd wɛɛngẽ la bãngr paoosgo kosd kẽnsã pa limug tʋbre tɩ minsrã kell n kõ leokr zĩ-kãnga. Tõnd sã n le tõeme n sõnge tɩ wa formation rãmbã tɩ b paam formation rãmbã tɩ paasd b keelem bãmb me tʋʋmã zugu yaa rẽnd la tõnd me sẽn yẽ taab zaabrã n sõse la sã n yaa sɩda mam sũur yaa noogo bala tõnd sõsame ned kam fãa taga bũmb ninga n bee pʋgẽ tɩ tõnd tẽ tɩ tõnd sã n sɩd dɩk no-kẽna tõnd tõeme n sõng taaba tɩ b paam formation n paase bala dog n mika wɛɛng wã ka nana ye mam yẽem tɩ pagb me n be be n kɩba kɩtba n kõt kɩba kɩtba n kõt dog n mika yelle tõnd yaa n mim tɩ ka nana rõm yẽ ning ka naname tɩ wa tɩ paga donc tõnd dat n pʋʋsda Wẽnnaam barka la pʋʋsb fãa n barka ne bãmb fãa sẽn zãk b kãrsã n na n wa kaane tɩ tõnd na sõse n kõ taab yamã. Minsrã kell n gada losormã sɛ-kãngã pʋga kell n boole kɩba kɩtba tɩ b nidg bãnga b tʋʋmã wɛɛngẽ la b sõnge tɩ gilg gesel soalmã zĩisã tõog n paam vẽenem hal baa ne coronavirus sẽn be tõnd tẽngã. Barka Ami Valian. D na n leb n wa Burkina Faso la yaa Naouri Sowa tɩ tẽng sẽn be be n sakde pũn-kũyã yaa lagm tar sũur sẽn sakde association Dalobe wa yʋʋmd fãa b sẽn mi maande b yalsa a naoora 13 n soaba yɛ sibra février kiuula sẽn 17 n na n maane pʋɩs raare koe-zu-roogã b sẽn gade yaa wakat kãngã coronavirus bãag sẽn be d madg n nidg pãnga n kẽes toos na yen tara sãame kaorengã ye yaa balaar me la b kell n dɩk pel kengr kũuni sẽn yaa kareng teedo n na n taas karen-biis ninsi nus sẽn pa tat poorẽ wã la b kell n bed n keng karsam ninsi sẽn nigd b pãnga ka mana tõog n paame bãngre n yɩɩd b taaba d paamda vẽenem ne a Sanata Siri la Ami Valian. Yaa village ninga b sẽn boonde tɩ põk yã wã n deege rãn-kãngã vuk 17 soaba sẽn keede lagm n tar sulb sẽn boonde tɩ Dalobe sẽn sõngd karenga la rãnda yʋʋmdã yaa sẽn yɩɩd karen-biis tusri la sẽn paame sõngr buud toor-toor sẽn kẽede karenga sɛba wɛɛngẽ wã wẽnemã rãn-kãngã yĩnga la tʋʋm-kãngã kell yɩ sababu tɩ lagm n tar sulla taood dãmba kell n maan gɛɛl buud toor-toore sẽn kẽede ne lagm n tar sulla sẽn viglg n tãag rũnnã wã tʋʋm nins b fãa gill b sẽn zoe n tʋma a Usa Bonkungu ya lagm n tar sulla b sẽn boonde tɩ ra lobe wa viginda biiga. Tõnd sẽn sɩng n segd yã wã tõnd segenda lame yaa association mama dãmbã yã taaba tɩ tõnd me getẽ tɩ d na maan to-to n tõog n sõng wala d yapã sẽn n bee kɔl nam wã tɩ n sõng b n yɩ zɩɩlem wã bala tõnd miime tɩ. École nambã pa nebã fãa n tar ye. Neb n be n dat karengã la pa tar sɛba, b pa tar lamp rãmb na n kareme. Yaa rela association Dalobã yʋʋmd fãa sẽn tagsde n get tɩ b maan to-to b na n sõnga. Karen-biisã ne karen-saam-dãmbã sẽn be lekol kãngã pʋgẽ wã rɩka bark pʋsg buud toor-toore n taase lagm n tar sulla b sẽn boonde tɩ Daloba, b sẽn wa yãk bãmb village n na sõnga. Kolla taoor saba a Useni Sawadgo wĩndgame tɩ tʋʋm kãngã a yaa bũmb sẽn na n sõng karen-biisã hal wʋsgo. Tõnd na n pʋʋsa neb nem sẽn association Dalobe sẽn yãk b yam n tags tõnd école la yella. Vraiment, yaa bũmbo n noom tõnd sũurã hal wʋsgo, parce que kɔmbã fãa tʋ yaa ned fãa tʋ sũur noomame, b na n paama rɩɩb n de. Vraiment, tõnd na n pʋʋsa barka la b lebg n modge t'a buud a leb n yelemdẽ n paasa tõnd école la zugu. Rãn-kãngã kell yɩ wakato tɩ lagm n tar sulla taoor dãmba ne põk yã ekol la karen-biisi lagm taab n dɩ b sẽn boonde tɩ repas communautaire. La tʋʋm kãngã a yaa bũmb lagm n tar sulla seb-gũnd kãsenga sẽn pẽg wʋsgo tɩ bãmb yaa tʋʋmdã ba yõgdga n leb n yaa põk yã village biiga. D sã n na n tẽ yã lagm n tar sulla b sẽn boond tɩ Dalobe wa pa na politiki b raabo yaa b tõog n sõnge neb ninsã nusã sẽn pa tat b poorã ne kũun buud toor-toore la bao laafɩ wa. Burkina Faso karẽngã zaka l'école sẽn sakde ENASA wa karema karen-biis wẽnnaamã ne bãmb kobs naase la pisoobe la yiibu yʋʋma yiib tõre la b rɩk bãngre sẽn kẽ ne goolga la rũmsã tɩbsg bãngre n taasba yʋʋma yiiba sẽn ta karen-sãndãmbã wilgame tɩ bãngrã bɩyame tɩ b tõe n yɩ sɩng tʋʋma baa tɩ dĩm sã n mii tɩ yʋʋma yiibã pʋga b yã zu-loeese bũmb zãng sẽn tɩ yɩɩda coronavirus bãn-longdem. Karen-biisã menga wilgdame tɩ bãmb bãngrã a bɩyame tɩ b tõe n kẽ n sɩng tʋʋma d paamda vẽenem ne a beoorẽ zãmbelengõ. Yɛ nins log toɛɛmba sõor sẽn kõ bãng n sõde kẽer b yaa sẽn wa n na n bɩs b bãngre, kẽer me yaa sẽn wa n na n bao bãngre. Dɩl b zãmsgã loogr poorẽ b na n yiime n kẽ tẽn-tẽnsã fãa yil kɛpɛ pʋgẽ n tõog n sõng gʋng-gʋʋndb nins n be babg buud fãa Burkina Faso biisã naasã sẽn na yɩle tɩ bãmb me na tõog tɩ b goolgã tõog n wʋm biisi. Dẽnd mens ning sẽn geta goolga la rũmsã la koom n bõn-vɩɩsã yelle, bãmb wilgame tɩ ya sũ-noogr kãsengã b sẽn tõog n leb le paam nin log toɛɛm sõor sẽn bãng sõd wotone tɩ b na n kẽ Burkina Faso biisã naasã fãa gil kɛpɛ pʋgẽ tɩ ba le tẽn kɩremsã pʋse goolga naaga arzɛka yirgri a teega wẽnde modɛs yɛr bãnga bãmb yaa mins ninga sẽn geta rũmsã la koom n bõn-vɩɩsã yelle. Ya rat n wilgame tɩ rũndã yaa sũ-noog n kõ tõndo, bala neb kob nu la 17 n wa n bao bãngre. Kẽer waame na n paas bãngre n na le tɩ gese gʋʋlga wɛɛgẽ na maan n wãna tɩ gʋʋlga tãng paase. Donc rũndã yaa sũ-noog n kõ tõndo, bala yã mim tɩ gʋʋlga yãmb sã n dɩk ne neb na koabg pʋgẽ ne 29 fãa gʋʋndame secteur rural la village rãmbã wã. Donc b tẽlem tɩ gʋʋlga n kõ tõnd économie wã yaa wʋsgo. Donc b wa n bao bãngrã na n paasa na n kɩtame tɩ tõnd gʋʋlga kẽng taoore tɩ tõnd tõe n yã gʋlba taabã n ka wa kaane n na yel tɩ production animale la tõnd gom tɩ production animale la na le ne compétitivité wa dans la production animale la yẽ kẽng taoor n paase. Ministrã kẽngã taoor n wilgi tɩ nin-kãensã botoone ra sẽn be ne nin-buiidã wakat la wakat buud fãa wã, bãmb me na n kell n kẽesa b toogo. B sã n wa tog n leb b tʋʋm zĩisi, b na n tõogame n kell n kõ nin-buiidã vẽenem buud toor-toore tɩ b na yel n tõog n kogl b menga ne coronavirusã bãaga. D ket n kelgda tɛɛgã wẽnde modɛs yɛr bãnga. Ra telem tɩ yãmb yem tɩ karen-bi-bãmba b be village rãmb wa, bãmb bee ne n gʋʋndba be n vẽ fãa yaa yʋng wa yaa muto y bee ne bãmba. Donc ra tɩ wilgame tɩ b sã n be ne nin-buiida, b tõeme n wilg nin-buiida b na n maan n zabe na yel tɩ COVID 19 ra yõk nebã ye. Donc b be ne nin-buiida be n vẽ fãa wa, donc sõngda nin-buiida na yel tɩ combattre yoko COVID 19. Dɩl b sã n na n sɩd tõogame n kẽes b toogo coronavirusã zãbr pʋgẽ na yel n tõog sagl nin-buiidã tɩ b kogl b meng ne coronavirusã bãaga. B kiu 14 wã zãmsgã a gom zu-raoogã kell n yɩ niis log tor fãa kẽesa toogo coronavirusã zabr pʋgẽ. Barka d sẽn yi gʋʋlg wã, d na n pa zam n be pʋʋsgo tɩ b yetame tɩ yirg bala n yĩmd a zam-sõm yaa NTD député pɔka Fatmata Ouedraogo n tik arrondissement yooba ne-buiidu n kell na n pʋʋs ne Burkina Faso zãnga b sẽn tõog n sẽpg b sʋka n tʋʋng sã ne NTD poorẽ tɩ b paame député rãmb sõor ka-tɛka. D paamda vẽenem neb sẽn maane tigsga yɩa février kiuura sẽn 14 t'a a ned tab soaba la ami variant leb n pɩt nedo. Saooga la député Fatumata Ouedraogo yãk yam n na n pʋʋse Burkina Faso nin-buiidã fãa gilli sẽn tɩ yɩɩda arrondissement 6 neba sẽn kẽede neb sẽn nig sõngr buud toor-toore n tas NTD wa député rãmba vota sẽn zĩndi novembre kiuugã sẽn loogã. Sã n yaa ne bãmba, b wilgame tɩ tʋʋm kãngã yaa sẽn data n pʋʋs b zaam n beoogo la kell n le kosba sẽn kẽede ne maire dãmbã yãkrã sẽn wata. Ned fãa tara a modèle ne politique. Mam politique neb sã n sãn yi n bas b gõeem n tõnge n pa rɩ yibeoog tɩ t'a zaar n vote fo tɩ be assemblée wã zĩig ka pʋʋsd barka beoog kãa ne vote fo ye. Alors m dat n le kẽnga assemblée wã yʋʋma nus wata dãmb tɩ b le vote maam yaa yẽla mam pʋʋs nebã barka. Le paase mam yɩ conseillère ka noor a tã yʋʋm 15 arrondissement 6 ka. Yaa mam pʋʋs nebã barka la m zãag nebã sõma wã la b ket n votda. A mam bãmb be assemblée masã n yetɩ maam be assemblée n pa le pʋʋs nebã barka n yaoogda pʋʋs nebã bark n looge ka zems wa b fãa gilla tog n lebame pʋʋs nin-buiidã barka tɩ b sãn ka zĩ beoog rãmba ad assemblée paam n kẽ ka yaade neb n bõt n ka paam wã. Fo fãa vot fo pʋʋs nebã bark tɩ beoog na le ratame yaa woto. Bala mam pʋʋsda nebã bark wakat fãa, mam tʋʋm la woto. Paɣaba pa ne paɣaba zug ne uniforme, raba zug ne uniforme. Mam be ne rapa, m be ne paɣaba, m be ne pɔg-yãnsã, m be ne nin-kẽemsã, pʋʋsda nebã fãa gill barka. Mam be assemblée m sũur noomame m sãn ke yʋng mengame goɛɛm mam la d wilgame taam. Sã n yaa ne tʋʋmdã yãkdgã yiib soaba b sẽn boonde tɩ kopaarẽ wã, b wĩnigame tɩ tʋʋm kãngã wĩnigda député wa sẽn nidgd pãngã sẽn na n yɩlẽ tɩ NTD wa yãge Burkina Faso ween vɩɩsã a naasã pʋga. B kell n gada lohormã n wilg tɩ bãmb sogl n sɛɛme n na n yãga Fatumata Ouedraogo sẽn kell ne tʋmo buud to-to pʋse. D kelg laafɩ naaba rɩta Wẽnne. Tõnd n yãk yam n na n yãaba, tõnd mikame tɩ b yaa paga sẽn ya wa raoa, b le yaa paga sẽn pa yãk ned n welg n bas ye. Tõnd bãng-b lame tɩ b malgda goabg n malg dɩtgo baaba sẽn be ne mise dabilgu wã pa bãmb bal la b maan yel-sõmda wa. Yãmb mi tɩ nebã zãma ninga n pidb ka wã yaa d maa fat wa tʋʋmde n ya sɩda n leb n ya bũmbu b pa yãk ned ye. Tõnd tog yeelame tɩ bãmb yʋʋra la a pa book n nongẽ, b malgda goabg n malg dɩtgo, b pa rɩk vɩɩmã tɩ ya wa politik vɩɩm. Bala neb n be n pa mi politik ba sã n sɛ b zabda taabã bobe yõ soaba sẽn dɩk sor ninga n kẽn n wa taaga n bee wã b malga goabg n malg rɩtgo. Yaa NTD wa t'a biis sẽn yi Burkina Faso province 45 wã pʋga la sẽn yãk yam n na wa sõng tʋʋmdã la tigsg kãngã b sẽn boonde tɩ cérémonie de remerciement wã wa n sɛ ne saoogã b sẽn boonde tɩ Janjo ba wã. Barka ami Valian d na n kell n baasa saoogã wɛɛngẽ tɩ Burkina Faso yɩ kãag sẽn sakde ka ya woto sɛga kɩba kɩtba n wilgba b yĩn-gĩnd paal ninga b sẽn na n yiisi yĩn-gĩndã tara yĩn-bɛl sõorã ne bãmb piiga la a naase sʋk vẽnde mikdame tɩ Burkina Faso yĩn-yĩn kãag-sãndba n naagba n yeel yel-sãndba yaa février kiuurã sẽn pisi la yoobe arzũmã sẽn looge senaza rema zakẽ la b yiis bõn-paal n wilg nin-bʋɩda d paamda vẽnem ne Serif Yanogo la Ami Valian. Yaa sẽn tũud ne saooga la bibi-kãngã sẽn yaa Burkina Faso reem dɛɛma kẽse na zaro kãsengã pʋga leb n yaa woto ne me la b kẽesd b toogo Burkina Faso album sã raab pʋga tɩ b rɩka a pipi album sẽn tar tɩtr 14 n wilg kɩba kɩtba la yaa neb ninsã sẽn nong b reem dɛɛmã sẽn yi sõor kõn bãng n sõ taoore la reem dɛmbã wilga albɔmbã koe-zutu koe-zug fãa gill pʋga ade neb ninsã sẽn nong b reem dɛɛmã saoodame leb kilsde tõogo n leb n paas wagdre a pa mi ye b sẽn paam yãag ne flobi n leb n paase ayo b sẽn paam yãag ne smoke la ya reem teed buud toor-toore la reem dɛmã rɩk n kẽese b albɔm kãngã pʋga la koe-zug kãsenga reem dɛmã sẽn ningi albɔmã pʋgẽ tɩ yɩɩda yaa ligda goama a ka ya woto ne ratame n wilgi Burkina Faso gom-biisã tɩ b kẽes b toogo sẽn na yɩlẽ tɩ Burkina Faso reemã tõog n kẽng taoore. Mam me yeelame tɩ m na n wa mizigã pʋgẽ wa paas pãnga wala neem tɩ kẽem dãmbã paasda pãnga en fait tõnd me waame na paas pãnga tɩ tõnd me mizigã kẽng taoore. En fait tõnd yiisga album kãngã wã yaa na yɩlme tɩ tẽngã taabã me sã n na n kelg tõnd me mizigse fo bãng tɩ Burkina be tʋmdame. En fait dẽn ke tõnd maan clip bɛda la maan sõ bɛda la en tout cas m sũur yaa noogo parce que m neem tɩ nebã soutenir tõnd wʋsgo maolan dɛɛmã tolg n yaa 100%. En fait m sã n bool b zĩig fãa boatame donc m sũur yaa noogo. Mam me na maalam na maale bãmb nong maam tɩ tao mam me na maalam na maale tɩ b sũur yɩ noogo. Tõnd ka na maal clip faible wala ya clip bɛda, clip bɛda, Amérique clip rãmb bala tõnd na tʋm hal tɩ baase baa. Album kãngã remdɛmda yɩɩla moore a yaa wa mansem remdɛmda sẽn dat n kẽesa toogo tɩ Burkina Faso reema kẽng tẽmsã taaba la sã n yaa ne remdɛmdã b wilgame tɩ bũmb fãa gilli sɩngda ne Burkina Faso nin-buiida sõngre rẽ kell yɩ sabab t'a ka ya woto wilgi tʋʋm nins fãa gilli bãmb sẽn na n maane b albɔmã na kẽndr wɛɛngẽ. No kẽndrã yẽ zoe n sɩngame avant meng tɩ album zoe n yi, parce que tõnd la zoe n yiisa sõra menga tɩ nebã zoe n bãng tõndo tɩ tõnd yaa na waoog ne album. Donc m tɩ yeelame tɩ promo wã zoe n sɩnga sõma, wala zaame mi ra bete tɩ semaine yembr wotone internet am tɩ yeelame tɩ yaa wa mao la ne da re yaa internet a zãng n da, parce que tõnd yiisa tɩ bõnda pochette yã wa a maal cartonné lame nebã partage lame. Après tõnd le wa enchaîner ne freestyle, voilà, fura bʋgd doa ye bõnda yẽ me cartonné la zĩig fãa rapide internet. Tõnd le wa wa ne bõndo yã tɩ rãmbã le wa partage rendez-vous a Senaza wa nebã fãa partage lame tɩ 10 heures le wa passe. Donc tõnd deega fãa zãnga neta zugu maola n deema saba b sõnga tõnd wʋsgo. Donc tɩ yeelame tɩ promo wa sɩnga sõma la mim tɩ kale ɛɛra yembr bala YouTube a zug sõn rãmbã fãa na zĩndame maola n deema na paam n télécharge ame. Ya 1995 yʋʋmde Côte d'Ivoire soolem wã la reem-dɛɛmda ka ya woto rog yã la sẽn sĩng ne rẽ reem-dɛɛmda lingda neb nins sẽn nong b bãmb deemã ne reem buud toor-toore la album kãngã b clipa yembr koe zugã b sẽn boond tɩ tõoga ad yaa Dubai soolem wã la b tɩ maana la clipa zoe n paama nonglem kẽengo ne nasaar nus-tʋʋm tɩ paala b sẽn boonde tɩ réseaux sociaux rãmbã zugu sẽn denge clipa menga fãa gill wingri la sẽn na yɩl tɩ nebã bãnge reem dɛɛmã n paase ad b wilgame tɩ b na n maana reem kãsengã b sẽn boond tɩ concert waoogd ka ne stade municipal wã. Barka ami valiant tɩ yaa ne rɩɩmã la d na n pagɛ da kibaya kulemse tɩ d pʋʋsd yãmb ned kambã yembre sẽn dɩk weere n ges-to la d kõta taab sɛka beoogo tɩ kibay sẽn be bɩ le wa rɩke le taas yã tɩ m taas naad lame tɩ d pʋʋs tɩ barka sẽn na n kilb naab wẽnd doos n kõdo amina.